Bueno, aquí estamos con esta nevera, una nevera tipo Morgan General Electric. Son neveras que vienen separadas. La nevera viene separada al freezer. Tiene una bancada de 1/10. La bancada la lleva arriba, un compresor de 1/10. Esta nevera Morgan General Electric es sumamente sencilla. ¿Qué me gusta a mí de esta nevera? Que esta nevera fue únicamente el termostato que va aquí arriba y no funciona con reloj, sino que funciona únicamente con un bimetal 140 normalmente cerrado, que cuando ya llega a su temperatura deseada de la nevera, se abre el bimetal y le corta la electricidad al compresor. Muy sencilla la nevera, sencilla nevera General Electric tipo Morgan, con una bancada de 1/10 arriba. Una tecnología sumamente sencilla, muy buena la nevera. Y aquí tenemos el refrigerador o el congelador, el freezer, que es aparte. Y igualito, trabaja con puro bimetal. Arriba va la bancada. Sumamente sencillo. ¿Qué tenía esta nevera? Que tenía malo el bimetal. Ya se lo reemplazamos, ya vamos a empezar a armar.